Allin chambusas kachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Zona Ganjak nisqata imarayku kay suscriptora Jimena Moya nisqa mañarimun huk takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis Argentinamanta, kay Chilemanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi, chayman hinataq astawan riqsisun kay takiy runasta. Kunan parlarise Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Zona Ganjak a petición de la suscriptora Jimena Moya. Por ella vamos a escuchar una de sus canciones de este grupo. También pedirles a los hermanos chilenos y argentinos que conocen a este grupo comenten todo lo que sepan de ellos. Así vamos a conocer un poquito más al grupo Zona Ganjak. Vamos a escuchar la canción Cuánto Heredamos. En quechua sería Mashkhatataj saqewanchis, ¿no? Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten todo lo que sepan o entiendan o lo que sientan en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis qhawarispa uyarispa kay takiyta chayman hina tukuy sientekusqaykichista kay sunquykichispi umachakusqaykichista qhelqarimuychis chayman hina ñawpaqman risunchis chayman hinataq noqa ñawirisa qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariy kay takiy. CC Records presenta Cuánto heredamos, mashkhatataq saqewanchis. Llévame mi mente a aquel lugar para corregir lo que aprendí mal. Lleva mi conciencia a iluminar donde solo hubo oscuridad. ¡Guau! No sé si estoy equivocada, pero parece ser reggae. Pero al mismo tiempo es como si estuviera hablando de uno mismo, pero en general de todas las personas. No sé, vamos a escuchar un poco más y según a eso diré lo que pienso. Pero las palabras que va diciendo es como hablar con uno mismo y decir lo que siente, no lo sé, ya veremos más adelante. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman reggae nisqa, ichapis pantasani, ichapis mana. Chantapis nini kay takiy kanman huk runa imaynatachus kay ukhunpi qhawakun, chayta nimusan. Noqapaq ichapis qankuna wajinata umachakunkichis kay takiy uyarispa. Uyarinallapuni chayman hina nimusqaykichis imatachus t'ukuni. Cuánto cargamos y no sabemos, cuántos errores que son ajenos, cuántas vivencias que no elegimos, cuando heredamos y repetimos, cuántas memorias en mi destino van saboteándome en el camino, cuánto hay ahí dentro y no lo vemos y nos aleja de lo que queremos. Llévame en mi mente a aquel lugar. Es como si estuviera hablando de la conciencia, porque en la conciencia es como tener el ángel y el demonio, pero está ahí. Y los que decidimos hacer lo malo y lo bien somos nosotros. Pero dentro de todo eso dice, ¿cuánto heredamos? ¿Cuánto heredamos de todo lo que vemos y emulamos inconscientemente de lo que estamos haciendo generación tras generación? Si realmente estamos aprendiendo algo bueno o si realmente estamos repitiendo lo malo que hemos emulado inconscientemente y muchas veces nos enseñan. Es por eso que digo, si nos han heredado valores, vamos a ir bien, pero si nos han heredado cosas malas, sea directo o inconscientemente hemos aprendido, vamos a ir por el camino malo. Y ustedes saben qué son las consecuencias del camino malo. Es muy amplio lo que se puede hablar de este tema, pero eso es lo que entiendo por el momento, porque hay muchas cosas más que quisiera decir, pero ya lo diré. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman tukuy runas imaynatachus kawsanku kawsayninkupi, sumaqta mana sumaqta, imarayku, imatachus yachakunku tatankuwan mamankuwan, chayman hina kawsanku, wakinkuna qhawaspa tukuy imata yachaqakunku, wakinkuna ñawirispa, wakinkuna mamanku tatanku yachachinku, chayman hina kawsayninku, mana sumaq, sumaq. Chantapis kay umanchis tiyan uj wiraqocha hina kanman, imaynatachus nin, mana kay sumaqtachus ruwashanki, supaypis angelwan nisunman, tiyan. Chayman hina noqanchis chijllanchis imatachus kawsay munanchis chayta. Chayman hinataq kay takiy nin, chay chhikataña chinkachini kay pachaypi, kay pachapi kawsayniyta nin, Bueno, uyarinallapuni. Para corregir lo que aprendí mal, lleva mi conciencia a iluminar donde solo hubo oscuridad. ¡Qué canción! Buenísimo, buenísimo. Yo creo que muchos jóvenes cuando se sienten atrapados en ese mundo de oscuridad buscan este tipo de canciones para iluminar. Si no hay culpables, si cada uno heredó sus males, cuánta miseria que no lo vale, y nadie entiende por qué lo atraes. Cadenas atan nudos mentales, creando candados emocionales. Y siento injusto autosabotearme y haber nacido sin tener las llaves. Llévame. ¡Qué frases! ¡Qué frases! ¡Qué composición! ¡Guau! ¿Cuántos de ustedes necesitan la llave para iluminar su conciencia? ¿Qué están heredando? Es como decir, un padre dice, hijo, fumar es mulo. Ah. Es como decir un padre a su hijo, hijo, no fumes, fumar es malo, te hace daño, pero lo está haciendo. El hijo, sí, papá, sabe que está malo, pero inconscientemente está aprendiendo a fumar. Hay muchas cosas, muchas formas de emular o aprender lo malo de nuestros padres. Y eso es lo que hemos heredado y estamos repitiendo generación tras generación. El hombre es libre, pero el hombre mismo se encadena con sus decisiones, con todo lo que él hace. Sus decisiones es lo que construye su futuro, su destino, paso a paso van construyendo. Pero es una canción, ¡guau!, para aquellas personas que entienden mejor la psicología, esta canción es completísima, tanto para hombres, para mujeres. Ustedes mismos, como siempre digo, autoanalícense con las canciones. Es muy buena esta canción. Yo no lo conocí, es la primera vez que estoy escuchando a Sona Ganjar, pero ¡buah!, me fascina. Noqa nini llaqta masi qankuna uyarinkichis imaynatachus nin, mana ni llaveypis kanchu kay umayta kicharinaypaq yuyayniyta. Sumaq kawsay mask'anaypaq. Tukuy kanman hina llaveyoj. Imarayku mana llaveyoj? Noqanchis chinkanchis ñanchispi. Imaynatachus uj tata nin, waway ama q'osñichiychu k'ullunata, chayqa mana sumaqchu unquchisonqa chaypi wawanta nin, arí tatay mana chayta ruwasaqchu, hatun kaspataq chayta ruwan. Imarayku? Ñawisninwan qhawan imaynatachus tatan q'osñichin k'ullunata, chayrayku kikinta ruwan. Chayraykus maskha yachaykunastachus yachanchis sumaqta chayta wiñachiwanchis. Kay pachapi askha tiyan yachaychikuna mana sumaqta yachachinkuchu. Chayman hinata mana sumaqtachu kawsanchis. Sapa wata, sapa wata kikillanpuni wawasninchis chayllatapuni ruwasanku. Waj kawsay kananpaq kay umanchispi mask'arinanchis tiyan yuyayta, yachayta, sumaq kawsay kananpaq. Kay takiy ancha sumaq. Pichus kay takiyta qhelqarin chayqa sumaq yachayniyuq. Imarayku rijch'arichiwanchis. Chayraykus noqa nini qankuna uyarikuytawan kay takiyta qhawakuychis sonqoykichis ukhupi, umaykichis ukhupi, mayhinachus kawsaykichis, sumaqchus manachus, chayman hina kawsakuychis. Kunan uyarina. Para corregir lo que aprendí mal, lleva mi conciencia a iluminar donde solo Bueno, justo he tenido una llamada, vamos a hacer una cosa, vamos a recorrer un poquito el vídeo para, a ver, ahí, desde ahí vamos a empezar a escuchar otra vez para entenderlo mejor. Vamos a empezar. Iluminar donde solo hubo oscuridad. Ya siempre de mí cuidará. Todas mis tormentas pude atravesar. Siento mi conciencia hoy clamar. Ha llegado el tiempo de sanar. Wow, me hace pensar mucho esta canción. ¿Será que toda la humanidad está enferma de todo lo que hemos heredado generación tras generación, las cosas malas? Porque si hubiésemos heredado las cosas buenas, yo creo que no estaríamos sufriendo y no estaríamos tan inconformes con todo lo que tenemos en la sociedad. Y hay personas que están inconformes con uno mismo porque su vida es un caos. Es un caos directa e indirectamente por las decisiones que han tomado. Su vida es un caos porque llevan culpas que ni siquiera ellos han cometido ese error, sino culpas de otras personas. Son traumas que llevan desde niños que quizás no pueden sanar. De eso pienso que se trata esta canción. Y espero que ustedes comenten lo que sienten, porque para mí es una canción que da luz, que da una esperanza, porque no hay que perder la esperanza. Eso es lo que me mantiene a mí aquí, al ver estos vídeos, al conocer grandes artistas que hacen que piense muchas cosas. Espero que a ustedes también les pase eso. Noqarini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimunku kanman imaynatachus noqanchis huch'uymanta hasta hatunkama wiñanchis. Imatachus yachaqakunchis, imatachus qhawanchis, chayman hina kawsayninchista ruwanchis. Wakin runas unqusqa kanku imarayku wakinkuna huch'uyman tukuy imata ruwanku. Wakinkunastaq maqanku, wakinkunastaq unqusqa wiñakunku, chayman hina llakipi kawsanku. Chayman hina wakinkuna mana sumaq ñanta chijllaspa kawsayninkuta ñak'ariypi kawsanku. Chayraykus noqa nini, ichapis kay takiy nin hampikuychis, yuyariychis sumaq kawsayta, sumaqta kawsanapaq. Imarayku chayta niykichis? Noqanchis kay pachapi runaqa mana kay ukhunchiswan sumaq kusisqachu kawsanchis, wakinkuna tukuy ima ruwakunku, wakinkuna wañuchikunku, imarayku kawsayninku ancha millay, chayraykus chanta nini sumaq kawsayta mask'anapaq uj k'anchayta hina mask'ana tiyan, imarayku kaypi nin luz nispa, iluminar nispa, k'ancharina tiyan yuyayninchista, chayman hina kawsasun sumaqta. Qankuna uyariychis kay takiyta, sanuyakunaykichispaq, umaykichiswan t'ukurispa, sunquykichiswan aqhayuykichista wiñachiychis sumaq kawsayman. Kuna uyarina. Hay costumbres, tradiciones que se tienen que llevar a flote. No sé si están viendo lo que está pasando a él en sus sueños, le está curando como un curandero, ¿no? Hay muchas veces que las personas buscan para sanarse tranquilidad, paz. Para mí, la única forma de esquivar y conocer un poquito de todo lo que está pasando aquí en este mundo es tratar de escuchar a los artistas, porque ellos cantan lo que ven en la sociedad. Dedicado a todos los buscadores, dice. Dedicado a todos los buscadores, que no se apague la llama, ¿no? El fuego encendido. ¡Wow! Una canción muy buena, realmente buenísima. Bueno, así hemos visto la canción que heredamos. Ustedes pregúntense qué van a heredar a sus futuras generaciones, si van a heredar traumas, si van a enseñar cosas malas, si van a heredar costumbres malas, cosas que dañen a la sociedad, o van a heredar algo bueno, valores, principios, identidad, cultura. Bueno, parece que hoy han decidido todos llamarme. Bueno, de todas formas vamos a seguir. Como siempre voy a dejar el link del canal del grupo Zona Gallak para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando de hoy para adelante siempre que no me bloqueen la reacción. Y gracias a Jimena Moya por hacerme conocer un gran grupo, la verdad. Me llegó la letra más que todo, está muy buena. Noqarini llaqtamas kay uyarikunchis kay hinata sumaq takiy runasta, sumaq yachayniyuqta. Chayman hina saqesaq linta kanalninman qankuna rinaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta kunanmanta ñawpaqman. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq video.